Ja tutaj odsyłam na nasz profil Waszym Okiem Radio Bielsko. Tutaj przekazujemy informacje na bieżąco, które drogi są nieprzejezdne. Jest tego bardzo dużo i naprawdę gdyby chcieć wymienić wszystkie te drogi, które są teraz zalane i nieprzejezdne, a jest tego w Bielsku i w okolicy naprawdę dużo, to trzeba by to robić za 10 minut. Natomiast na naszym profilu Waszym Okiem takie informacje pojawiają się na bieżąco i proszę tam sobie sprawdzać. Ja tylko powiem o jednej rzeczy, że przy lewoskręcie z 3 Maja w Piastowską wybita jest studzienka. Otwarta jest, to trzeba bardzo uważać, tak, żeby tam nie wpaść do tej studzienki. To nie wpadajcie do studzienek, uważajcie. Thank you.